Demokrat meminta pemerintah itu untuk memprioritaskan nyawa rakyat daripada cat pesawat. Masa di saat banyak nyawa anak bangsa yang sekarat karena COVID-19, bahkan banyak yang tak selamat. Apakah layak dana yang ada malah dibagi-bagi buat mengecat pesawat kepresidenan? Ini udah dianggarkan nih sejak tahun 2019 untuk perayaan kemerdekaan tahun 2020. Lalu itu ditunda karena pandemi gitu loh. Nah, setelah anggaran COVID-19 di refocusing, anggaran ini tetap berjalan. Saya ingatkan Anda bahwa di seluruh kementerian lembaga, khusus untuk di Sekretariat Negara dan di Istana itu terjadi refocusing anggarannya. Itu bukan sekali dua kali dan ratusan miliar. Mengecat pesawat kepresidenan di masa pandemi tidak bijak. Pemimpin mesti punya standar moral dan etika yang betul-betul lembut. Kalau Anda mengatakan juga bahwa hari-hari gini kemudian kita tidak punya kepedulian kepada masalah COVID, kemudian bicara tentang masalah cat pesawat, lu yang bilang. Tahun lalu sudah direncanakan, ya karena kan anggaran itu dibuat tahun 2019, direncanakan agar dicat sesuai dengan warna merah putih, sesuai dengan warna yang menjadi simbol negara kita. Apakah penting dan prioritas mengecat pesawat kepresidenan saat ini? Apakah kalau tidak dicat saat ini membahayakan nyawa presiden saat memakai? Kalau mereka tahu bahwa pesawat kepresidenan ini lebih kurang sudah 7 tahun, ya sudah sangat lama. Jadi dia harus dalam overhaul, ada pemeriksaan, kemudian ada perbaikan besar-besarannya. Pasal 35 Undang-Undang Dasar 1945. Jadi mengapa saat itu kok dicat biru? Jadi sepertinya tidak memiliki pikiran yang jauh ke depan. Jadi harusnya merah putih itu sudah warna sejak pertama kita beli pesawat tersebut. Tunda atau alihkan bagi masyarakat yang lebih perlu. Banyak sekali PHK, sekali masyarakat yang tidak bisa jualan, banyak sekali masyarakat yang tidak bisa bekerja. Kalau kepedulian tiap hari kita berpikir, kita ngomong bagaimana menyiapkan segala macam, ya saya harus kasih tahu kepada Anda supaya jangan hanya ngerocos ke sana kemari aja, tidak mengerti masalah. Dan ini harus dieksekusi karena ini sudah dianggarkan gitu loh, dan kami pastikan ini tidak punya dampak sedikit pun pada anggaran COVID-19. Jauh lebih baik ya kita fokuskan semua anggaran yang tidak relevan ya. Waduh, betul-betul kampungan banget sih lu. Nah, anggarannya dari anggaran pendapatan belanja negara sejak tahun 2019. Menurut kami janganlah yang urusan ini dipolitisir ya, karena kita kan masih fokus urus pandemi. Kita fokuskan ke penyelamatan nyawa rakyat Indonesia dulu di tengah kepungan pandemi COVID-19. Jangan rakyatnya susah, pemimpinnya ngecat sesuatu yang tidak urgen dan tidak primary need. Pemborosan katanya kan di tengah situasi pandemi ini nggak sensitif nih, gimana? Kita bisa lihat angkanya tuh turun mas, trennya membaik semua. Bed occupancy ratio kita itu turun. Presiden itu bangun tidur itu ingatnya itu bor. Kemudian setelah tahu bahwa warnanya biru dalam rangka menyongsong ulang tahun yang ke-75, nah realisasinya baru sekarang. Itu sebabnya sebenarnya tidak perlu kita menghabiskan energi untuk berdebat soal ini. Kita perlu mengapresiasi Bapak SBY yang sangat visioner yang membeli pesawat kepresidenan ini gitu. Selain menghemat anggaran juga bisa dipakai sebagai suatu perlambang bangsa ini, suatu kebanggaan buat bangsa ini kita punya pesawat kepresidenan. Pertama sebenarnya kita juga harus heran ya, mengapa ketika kita beli pesawat itu pertama kali tidak dicat merah putih, padahal itu warna yang sudah jelas-jelas menjadi simbol warna negara kita dan ada dalam konstitusi. Bukan yang lain-lain. Jadi kalau bicara warna ya tentu ini kan warna kebanggaan kita. Langit kita dilalui oleh sang saka merah putih. Tidak banyak tokoh, tidak banyak pakar, tidak banyak orang yang opinion leaders yang mengerti tentang satu masalah, kemudian ngomong ngerocos bebas saja di media sosialnya. Tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan Ali Mokhtar Ngabalin mengingatkan agar semua pihak tidak asal berkomentar terkait isu pengecatan ulang pesawat kepresidenan jenis Boeing 737 BBC-2. Terkait hal itu, Ali Mokhtar Ngabalin mengklaim jika pengecatan itu dilakukan karena pesawat kepresidenan itu sudah berusia 7 tahun sehingga membutuhkan perawatan yang lebih demi keselamatan penerbangan presiden.
Kalau mereka tahu bahwa pesawat kepresidenan ini lebih kurang sudah 7 tahun, ya, sudah sangat lama. Jadi dia harus dalam overhaul, ada pemeriksaan, kemudian ada perbaikan besar-besaran, ya. Jadi sekali lagi, pesawat kepresidenan itu sudah 7 tahun, harus ada perawatan-perawatan besar, harus diperiksa. Karena untuk keselamatan penerbangan Bapak Presiden Republik Indonesia. Ujar Ngabalin di akun YouTube-nya Serbet Ngabalin yang dikutip Kamis 5 Agustus 2021. Dalam perawatan pesawat kepresidenan juga ada pergantian warna pesawat menjadi merah putih yang menjadi polemik. Jadi ada pemeriksaan, kemudian ada perawatan-perawatan besar, ganti warna dari biru putih ke merah putih. Pesawat Presiden Republik Indonesia merah putih, kata dia. Ngabalin mengaku heran persoalan warna dikaitkan dengan Jokowi. Warna jadi pembicaraan di ruang publik. Ada masalahkah dengan masalah warna? Warnanya merah putih, warna kebangsaan kita di 17 Agustus. Ada orang ganti warna biru jadi warna merah putih. Hei, tidak ada hak paten orang dalam menguasai satu warna. Kok warna jadi persoalan? Warna jadi dibawa ke presiden. Kenapa presiden dibikin warna merah putih? Waduh, betul-betul kampungan banget sih loh, kata dia. Ngabalin juga menegaskan bahwa biaya perawatan dan pengecatan pesawat kepresidenan sudah dialokasikan sejak 2019 di APBN. Dan ditanya lagi, kenapa baru sekarang Bung? Kalau ditetapkan tahun 2019, kemudian alokasi anggarannya ditetapkan 2019, dan proyeknya pelaksanaannya dikaitkan dengan masalah COVID-19. Saya ingatkan Anda bahwa di seluruh kementerian lembaga, khusus untuk di Sekretariat Negara dan di Istana itu, terjadi refocusing anggarannya. Itu bukan sekali dua kali, dan ratusan miliar. Saya ingatkan Anda bahwa di seluruh kementerian, lembaga khusus untuk di Sekretariat Negara dan Istana itu terjadi refocusing anggarannya. Itu bukan sekali dua kali dan ratusan miliar, ucap Ngabalin. Lebih lanjut, Ngabalin meminta semua pihak untuk tak asal memberikan komentar tanpa memahami masalahnya. Staf khusus Menteri Sekretaris Negara Mensesnek Valdo Maldini mengatakan pengecatan pesawat kepresidenan menjadi merah putih sebagai simbol pemersatu bangsa. Diketahui pesawat kepresidenan yang dibeli pada tahun 2012 silam berwarna biru muda dan putih, namun diganti saat ini seperti warna bendera Indonesia. Warna merah putih itu pemersatu kita, bukan warna merah putih atau warna lainnya. Dalam momen ini kita butuh banyak simbol pemersatu sebagai penyemangat, ujar Valdo saat di Bungi, Rabu 4 Agustus 2021. Oleh sebab itu, politikus Partai Solidaritas Indonesia atau PSI ini meminta ke semua pihak mengenai warna baru pesawat kepresidenan. Ini tidak perlu dipolitisir. Kami harap soal warna ini jangan bawa-bawa politik. Kita ingin melihat warna kegagahan itu di atas langit dunia yang lama memang sudah waktunya untuk diganti. Kami berharap tidak dipolitisir, katanya. Menurut Valdo, memang sejak abad keempat warna biru muda sebagai kamuflase dalam pesawat saat terbang. Bahkan kamuflase itu dilakukan untuk melakukan pengintaian. Politisi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan (PDIP) Hendrawan Supratikno menilai cat warna merah putih pada pesawat kepresidenan tidak boleh diperdebatkan. Hendrawan Supratikno menuturkan pergantian cat pada pesawat menjadi merah putih terkait simbol kenegaraan. Kita harus menulis tradisi bahwa cat merah putih pada pesawat kepresidenan terkait simbol kenegaraan. Harus merah putih hingga tidak menimbulkan perdebatan, tegas Hendrawan Supratikno, Kamis 5 Agustus 2021.
Hendrawan lebih lanjut berpendapat, justru menjadi keheranan kenapa pesawat kepresidenan warnanya biru. Kita juga heran kenapa warna biru seharusnya dari awal merah putih, ujarnya. Tidak ada kaitannya dengan warna politis, ini merah putih warna kewarganegaraan kita. Suasana pandemi ini kita harus menjaga imun kita dengan baik, dan ini penting juga untuk sekaligus tidak merusak ruang publik terhadap berseliwerannya berita-berita yang sesat dan menyesatkan.